الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العلي العظيم. Allahu tabarak wa taala ayat ibár mazé mujahidin ókkolor fozilotore boyan gorér. Allah taalaye formadde, لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Mazur manúic ókkolor elawa ze musolman niki góror mazé boi roiye, jihador mazé córik no óire, manúic hín óde mortobar etebare omusolmanor borabor ói no faribó. Ze musolman niki Allar rastar mazé óde nizor mal ókkol loiyóre ar nizor jan loiyóre óde jihad gorér. غير أولي الضرر ttún murad óilde ó manúic murad, ziín niki honó uzuror harone jihador mazé córik ói no fare. Zendilla niki Abdullah bin Umma Maktum asé, nabina ónor harone íba jihador mazé córik ói no fare. Héndilla Hozrot Usman Gani rodiyallahu anhu gazwaye Bodoror jangor mazé córik ói no fare. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. Allahu tabarak wa taala ye óde mujahid ókkolore fozilot diye, ze mujahid niki nizor mal edde nizor jan loiyóre Allar rastar mazé óde jihad gorér, ó maincór ottún fozilot diye de ze manúic niki jihadot zaibar niyot asé, kintu uzuror harone jihador mazé córik ói no fare, manúic hínor ottún ze mujahid niki Allar rastar mazé nizor mal edde nizor jan loiyóre jihad gorér, e mujahid hínore ek doroja fozilot diye. وكلا وعد الله الحسنى. Allahu tabarak wa taala hár ekzon loiyóre, fottí zon loiyóre balair wada goijjé. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. Allahu tabarak wa taala ó mujahid, ze mujahid niki Allar rastar mazé nizor mal edde nizor jan loiyóre jihad gorér, ei mujahidore fozilot diye de ó maincór ottún ze manúic niki honó uzur sára gaa guttorite bariyó thík asé, honó uzur sára jihador mazé córik no, ítarar ottú fozilot diye de أجرا عظيما, ajore azimor etebare tarare fozilot diye. درجات منه, yani Allahu tabarak wa taala ye nize baze tarare mortoba ókkol ata goribo, ومغفرة ورحمة, ar mogferot ar rahmot loiyóre tarare nawazibo. وكان الله غفورا رحيما. Allahu tabarak wa taala beci maf goróya ar hóde beci rahm goróya. وقال الله تعالى في آية أخرى: الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Ó manúic ziíne niki iman ainné, Allah taala ye dusra ayator mazé formadde, الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Ó manúic ziíne niki iman ainné ar hóde hijrot goijjé, وجاهدوا, ar jihad goijjé, في سبيل الله, Allar rastar mazé, بأموالهم وأنفسهم, nizor mal edde nizor jan loiyóre. أعظم درجة عند الله. Allahu tabarak wa taalar hañsé hóde dhoóñr mortoba, dhoóñr dorja hóde tarálla bóliyore asé. وأولئك هم الفائزون. Ar íin óilde hóde kamiyab óiye de manúic. Allahu tabaraka wa taala more de onoráre jihador fozilot inore hásil goríbolla toufik ata formok. Onorár samne kessú jihador adobore boyan goríbolla sair, zodi Allah taala toufik de dóile. Jihador kessú adob asé. Tun ek nombor mazé óilde, jihador adob óilde, zettót mazé jihadolla buli tuáñra góttun hoóde niliba, hoóde Allar nam loiyóre hoóde tuáñra jihador mazé niyolo. Dui nombor mazé jihador adob óilde, jihador mazé zaite théng zañrai, nak zañraiyóre hoóde jihador mazé tuáñra no nillo. Tin nombor mazé óilde jihador adob, afosor mazé ekzon arekzon loiyóre hoóde haziya no goijjó. Allah ar Rosulor etaatore hár woktot, hár thaimor mazé hoóde muntu rakiba. Sair nombor mazé mukabalar woktot sabit kodom tákiba, sobor ar tahammulor sáñte hoóde ham goríba. Fañs nombor mazé jihador adob óilde, aini lorair mazé, aini muarrakar mazé, aini lorair mazé hoóde Allar zikirorttún hoóde gafel no goríbo. Zibálla bóliyóre janbazi ar sor furuci goríbolla bóliyóre nillo, ek sekendolla bóliyóre de ibar iyarottún hoóde goflot no foribo. قال، e fañssán jinis inore Allah taala Kuranor mazé formar. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا. Ó iman ainné de manúic ókkol, zettót mazé tuáñra honó kaferor jamat loiyóre hoóde mukabala goríba, فاثبتوا, tuáñra hoóde sabit kodom táko. واذكروا الله كثيرا, ar hoóde Allar zikirore hoóde bec bec gorí goró. لعلكم تفلحون, yakinan tuáñra hoóde kamiyab óiba. وأطيعوا الله ورسوله, ar hár hamor mazé hoóde Allah ar Allar Rosulor hoóde etaat goró. ولا تنازعوا فتفشلوا, ar tuáñra hoóde afosor mazé ekzon loiyóre arekzon loiyóre haziya no goijjó. فتفشلوا, tuáñra haziya goródde óile tor mazé tuáñra buzdil ói zaibagói. وتذهب ريحكم, ar hoóde tuáñrar zekkán niki háibot rub asé, yián hoóde zaibogói. واصبروا إن الله مع الصابرين, ar tuáñra hoóde sobor goró, becók Allah taala hoóde sobor goríyar fúañti asé. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس. ولا تكونوا كالذين, tuáñra ó maincór dóil no óiyo, ze manúic niki ó kaferor dóil no óiyo tuáñra, ze kafer ókkol niki Gazwaye Bodoror mazé théng zañraiyóre hoóde nillíl, ítarar dóil hoóde tuáñra no óiyo. ويصدون عن سبيل الله, ar hoóde ítara manúic ókkolore ruké Allar rastattún. والله بما يعملون محيط. Allah taala hoóde tarár ham ókkolore hoóde ehata goróinna wala. Jihador só nomboror adob óilde nizor becá-becí sazu samanor uore hoóde tuáñra honótte fohór no goijjó, ar mal hom de híyan loiyóre hoóde honótte no dhoraiyó. Hár hálotor mazé Allahu tabarak wa taalar uore hoóde etemad ar hoóde borosa rakó. Fotah ar nusrotor malek sirif Allah. Zeniki Allah taala formadde, كما قال الله تعالى: لقد نصركم الله في مواطن كثيرة. Yakinan Allahu tabarak wa taala hoóde tuáñrare modot goijjé becá-becí moidan ókkolor mazé. ويوم حنين, ar hoóde Hunainor dinot, dinor mazé yó tuáñrare hoóde Allahu tabarak wa taala modot goijjé. إذ أعجبتكم كثرتكم, zettót mazé tuáñra bec de híyanor mazé, hud posondir mazé tuáñra mubtala ói giyógoi. فلم تغن عنكم شيئا, tuáñrar bec uwá hoóde yían ekkána gorí hoóde ki no aiyé, hamor mazé no aiyé. وضاقت عليكم الأرض, بما رحبت. Zomin kucada ónor baujudiyó, farot ónor baujudiyó, zomin hoóde tuáñrar uore toóñ ói gilgói. ثم وليتم مدبرين. Fethin hoóde tuáñra jihádottún hoóde, moidanottún hoóde, fiddiyóre hoóde dái zorgói. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين. Fethin hoóde Allah taalaye hoóde nazil goijjé nizor sokinotoré, sokuniyotoré, Allar Rosulor uore ar mumin ókkolor uore. وأنزل جنودا لم تروها. Ar Allah taalaye hoóde lamai diyé eén lockor, ze lockororé niki tuáñra no dekó. وعذب الذين كفروا. Ar hoóde Allah taalaye hoóde azab diyé ó manúic ókkoloré ziín niki hoóde kafer. وذلك جزاء الكافرين. E yián óilde kafer ókkolor hoóde bodola. 4 nombor mazé jihádor adob óilde, zettót mazé tuáñra sóbar óiba, toi hoóde Allar neyamotoré hoóde tuáñra yad goró. Ar híbaye hoóde Allah taalaye hoóde tuáñrar zindigilla bóli hoóde saman, soforor saman ókkol hoóde foida gorí diyé. Toi zettót mazé tuáñra sóbar óiba, Allar neyamotoré yad goró, ar hoóde dua foijjó. Dua óilde, سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. 8 nombor mazé jihádor adob óilde, zettót mazé honó usol zagar uore uçíba tuáñra, Allahu tabaraka wa taalar azmot edde borair hoóde héyal gorí hoóde Allahu Akbar hoó. Ar zettót mazé uottún hémmikka lamiba, zettót mazé Subhánallah hoó. 9 nombor mazé jihádor adob óilde, Allaye zodi nizor fozol loiyóre fotah ar kamiyabi nosib goijjé de óile, toi mujahidor zibá komandos asé, komandos íbattún soón sáde hon hotágan bóli hoilé mujahidin ókkolóre sófbondi goríyoré ó alfazor mazé Allar cúkur ar Allar hamdó sona goró, hamdó sona gorón, ar tamam lockor ókkolé, tamam mujahidin ókkolór dhái hoóde amin hoón. Alfaz ín óilde, اللهم لك الحمد كله، لا قابض لما بسطت، ولا باسط لما قبضت، ولا هادي لمن أضللت، ولا مضل لمن هديت، ولا معطي لما منعت، ولا مانع لما أعطيت، ولا مقرب لما باعدت، ولا مباعد لما قربت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. 10 nombor mazé jihádor adob óilde, fotah ar nosrotor baade fohór goríyoré tuáñra e hotágan no hoóiya, hon hotágan bóli hoilé, Allah, añára hoóde ki goijjí de, kamiyabi ói, añára fotah goijjí de, hotá yían no hoiyó. Bolke Allar torof nisbot goríyoré e hotágan hoóiya, hon hotá bóli hoilé, Allaye hoóde mohós sirif nizor fozol ar rahámot loiyóre hoóde añáráre kamiyab goijjí de. Cunanca hádis córif ot aiccé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót mazé jihádottún wafes óito, toi kolimaye touhid ibá hoóde huzur sallallahu alaihi wasallamor zubanor mazé aito yá. Yáni huzur sallallahu alaihi wasallame ibá foittó, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون سائحون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. 11 nombor mazé jihádor adob óilde, kutta, gonda, ar héndilla mizilim. E tinnán ciz ze mujahidor dhaiyór mazé hoóde tákibo, mujahid íbar fúañti hoóde fóricta ókkol hoóde no táke. Toi nazirin keram ókkol, onorá báfa sinta goró, hon hotágan bóli hoilé, Islami jihádor cán óilde yían. Ki bóli hoilé, mujahidin ókkolóre saití lockor dór lager, kintu fordar bútore Nurus Samawati wal Ardir acek ókkolór Uggúa dhái zadde, saite héen lage. Allahu tabaraka wa taala morodde onoráre jihador boyan ibáre fúniyóre hár ekzone nizor amolor máze aníbolla toufik ata formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.